quieres que pase esto en tu tren, pero no preocupes más. Hay una nueva moda de transporte público. Está el novio y mojador Muni Plus. Los trenes de Muni Plus tienen vistas tranquilas por las ventanillas y siempre hay espacio para sentar. También ofrecemos comida gratis cuando compras un billete. Tenemos camas para viajes de noche y el tren ha ido en numerosos viajes con nada de problemas. Hemos vendido cientos de miles de billetes para Muni Plus. Ahora escucha a este cliente feliz. Me encanta Muni Plus. Ya había perdido esperanza en Muni, pero Muni Plus cambió todo. Los trenes son muy limpios y el servicio es el mejor. No puedo pensar de un transporte mejor. Mi parte favorita de Muni Plus son los pasillos grandes y espaciosos. En el año pasado llegaría tarde a la escuela, pero ahora con Muni Plus siempre llego a tiempo o temprano. El tren no hace mucho ruido, así puedo hacer mi tarea o relajar. Habremos hecho cientos de trenes para el año que viene. Eso no es todo. También los trenes pueden mover a velocidades de 600 millas por hora. Si quieres disfrutar los lujos de mejor modo de transportación, compra tus billetes ahora. Puedes ordenar ahora si llamas 1-800 billetes hoy. Cuesta $50 para una semana completa y $60 para un mes.